Besos y abrazos. Mi nombre es Juan Carlos y esto es Relojes a mi manera. Hoy tenemos una batalla. Batalla de pintura luminosa y biseles. Cabecera y ¡empezamos! Bien, esto era en un principio una batalla de biseles, pero al ver los relojes tan colocados, tan bien puestos y todos con pintura luminosa, he pensado que primero voy a grabar durante media hora, más o menos. Les daré joder, no me salen las palabras. Les daré con la luz negra cuando apague la luz y veremos a ver cuál dura más. Hay que tener en cuenta que aquí tenemos un sumo, a ver si es tan valiente como todo el mundo dice. Bueno, hay 3 Seikos, 3 Orient, 3 suizos, 3 chinos y 3 Citizen. Cuando diga ya, me callaré la boca y empezaremos con la primera batalla de pintura luminosa. ¡Ya! Durante los primeros 5 minutos ya vemos que el Longines y el Certina nos van abandonando. Llegando al minuto 10, los marcadores del Victorinox y el Mako 2 se van quedando atrás. Camino de los 15 minutos y parece que la cosa se mantiene más o menos igual que en los 5 minutos anteriores. Los chinos, las manecillas del Victorinox y el Tortuga parece que flojean. Aunque a ojo humano todos parecen verse todavía un poco, a la luz de la cámara solo brilla el punto del Victorinox y 4 más. Entramos ya en los minutos finales. Solo se puede ver la hora en el Sumo, en el Ecocilla y en el Raiko, además de el punto luminoso del Victorinox, que parece que ahí sí que se han gastado una pasta. El resto, todos muertos. Bueno, amigos, vamos con los biseles. Empezaremos por cada uno por su nacionalidad o marca. Empezaremos, por ejemplo, con los suizos. Tenemos un Victorinox Inox Naimaka. Vamos a ver su bisel absolutamente todo de titanio. Escucharemos primero lento y luego rápido. Lento y rápido. Pasamos al Longines Hydro Conquest. Y ahora el Certina DS First. Bueno, yo diría que están más o menos empatados los 3. Tienen sonidos metálicos a la vez que son sonoros. Vamos con por ejemplo, los chinos. Empezaremos por el que homenajea un reloj específico, pero son solo letras y números de Seiko
y no me lo sé, pero bueno, escucharemos el bisel. Comparado con los suizos, aquí no hay nada. Otro chino que homenajea al Seiko Tuna. Vale, aquí hay algo más. Bien. Y el último de los chinos. Nada. Muy poco. Solo se salva uno de los chinos. Vamos con los Citizen, que es una cosa curiosa, pero todos los Citizen que tengo con bisel, todos son de 60 clics. Si tenéis alguno Citizen con bisel de buceo que tenga 120 clics, dejármelo en los comentarios. Por favor. Escuchemos primero despacio, luego deprisa, despacio, deprisa. Bueno, este se oye muy poco, pero la sensación con los dedos al moverlo es muy agradable. Pero claro, aquí va esto de sonidos. Vamos con el Kraken. Bueno, este es el ProMaster clásico de Citizen. Vamos con el Kraken. Bien. Sí. Este pasa la primera criba. Vamos con el cenicero. Ahí para dejar los cigarritos. Sonoro Maximus. Incluso muy despacio. Tiene un agarre fatal, pero suena estupendamente y se siente cuando lo mueves. Se nota, será por los 60 clics, pero se nota que estás haciendo algo. Vamos con los Seiko, con el Seiko Rey Tortuga. Primero despacio. No se oye prácticamente nada. Luego deprisa, algo suena. Luego despacio. Luego deprisa. Creo que es el primer descartado de los Seikos. Directamente. Pasamos al Solar Chrono, hijo de padre desconocido. Este creo que para arrancar le cuesta. Efectivamente, le cuesta. Pero luego, una vez le has dado varias vueltas, ya se vuelve más ligero. Vale. Despacio, no suena prácticamente. Y rápido, tiene un sonido muy metálico, pero muy poco sonoro. Yo creo que también descartado. Vamos con el Sumo. Despacio. Deprisa. Despacio. Deprisa. Maravilloso. Suena. Tiene el toque metálico característico de un bisel. De un buen bisel, porque biseles son todos. Bien, yo creo que este puede ser un candidato a ganar el premio, pero tiene dura competencia con los suizos y con un chino. Y vamos con los
Orient. Veamos despacio. Rápido. Despacio. Rápido. Sí. También tiene un sonido muy metálico y agradable. Puede que aquí tengamos otro finalista. Puede que aquí tengamos otro finalista. Animar esto, coño. Me refiero a mí, ¿eh? Hablo de mí mismo, mismamente, personalmente en persona. Vamos con el M-Force Raiko. Es que... ¿Oís? El ñeo. O sea, en vez de hacer clic, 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 roza. Tiene los clics, se notan en la mano, pero el sonido es un descartado. Además, mesmusa, que se dice en valenciano. No sé cuál es la palabra en castellano exacta, traducido de mesmusa. Le preguntaré al amigo Óscar. ¡Buah! Fatal. Descartado. Y el Mako 2. Bueno. ¡Qué agradable sorpresa! El chiquitín. Otro fuerte candidato al triunfo. Muy fuerte. Suena despacio. Suena rápido. Bien. Vamos a hacer la criba. Este no. Este se queda. Este se queda. Este se queda. Estos dos desaparecen. Este... ¿Cómo era? Ah, no, los suizos está bien. Vaya. Mala memoria. Mi mala memoria ataca de nuevo. ¡Sí, señor! Vale, pues tenemos muchos finalistas. Vamos a ver. Los que no tengan el toque exacto, los iremos descartando. Vamos con el Victorinox Inox. ¿Cómo se dice? Naimaka. Tiene sonido fuerte, pero el metálico suena menos metálico que otros. Vamos a ver en comparación con sus primos suizos. Vale, aquí está mucho más marcado. No es tan sonoro, pero está más marcado el sonido metálico. El sonido metálico especial que debe tener, según mi opinión. Descartado. Un bisel que se precie. Vamos con el otro suizo. Es muy sonoro. Vamos a ver despacio. Sus tics muy marcados. A ver. Más metálico el Longines. Descartado. Nos queda un suizo. A ver. El único chino que queda en las semifinales o cuartos de final o lo que sea. Raspa un poco. Tiene buen sonido, la verdad. Pero raspa. Al darle rápido, chirría. Descartado. Vamos con los... Tenemos dos Orient.
Vale. Este suena casi perfecto, pero le falta volumen. Si oís de fondo cohetes, es que estamos en las fiestas patronales de Castellón. Las fiestas de la Magdalena. Suena muy bien, pero no suena lo suficiente comparado con los otros. Vamos a ver el Mako 2. Fijaros. Bien. Pasa a la siguiente fase. Tenemos el Citizen. Le falta un ligero toque metálico. Será por los 60 clics, pero tiene un ligero toque, un poquito a plástico, aunque no dudo que dentro lleve sus cacharros todo metálico, pero no lo representa. Descartado. Veamos. Tenemos de momento 2 finalistas. Veamos el Sumo. El sonido es muy bueno. El metálico es, yo diría que casi perfecto, pero le falta volumen. Descartado. 2 en la final. Suiza versus Japón. Escucharemos los dos a la vez. No, no puedo. Bueno, volveremos a escuchar el Longines Hydro Conquest. Despacio. Despacio. Observad todos los clics. Qué bien matizados están. Y vamos con el japonés. El Orient Mako 2. Suena despacio. ¡Oh! Pero rápido. Distorsiona un poco. ¡Wow! Vaya. Pues queda también eliminado. Y el ganador es... ¡Chan, chan, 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 chan! El Longines Hydro Conquest. Danos un recital. Hydro. Sí, señor. Rápido. Despacio. ¡Maravilloso! Ganador por caos técnicos absolutos a todos sus contrincantes, el Longines Hydro Conquest. Muy bien. Pues nada, le daremos un premio. Toma, un cipo. Bueno, gracias desde Suiza. Tic, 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 tic. Se va con su premio. Bueno, llevo puesto el búfalo, iba a decir. Bueno, también tiene cuernos. El Bullhead. El Citizen ProMaster Bullhead.
En español y para los amigos, cabeza de toro. Aquí están sus cuernos. Por eso también se llama tsuno, que es cuerno en japonés. Y estaría cronometrando algo que lleva ya casi 2 horas, pero no sé lo que era. Por tanto, lo paramos. Y como es Mecha Quartz, vuela de retorno. O sea, flyback. Yo creo que la equivocación con este reloj, con lo de flyback, es que al ser Mecha Quartz, al darle marcha y parar, vuela rápido para ponerse a cero. No es como los típicos... ¿Dónde está mi puntero láser? No es como los típicos que vuelven a hacer los típicos relojes de cuarzo, que vuelven, por ejemplo, aquí tenemos un cronómetro Seiko. Le damos marcha, que parece que no, o sea, después de la sensación del Mecha Quartz, esto es ridículo. Esto, el Seiko. Paramos y a la vuelta. O sea que si quieres, a ver, si yo le doy, lo paro y quiero volver a cero y volver a cronometrar rápido, le doy y no puedo empezar. A ver si lo doy solo una vez. Esto es interesante. Si yo lo pongo en marcha, lo paro, le doy el retorno y a empezar. ¡Ah! Bueno, no está mal. Por lo menos ese absurdo tiempo de espera no es real. Se puede activar antes. Y bueno, como iba diciendo, en la batalla de pintura luminosa y biseles, terminamos hablando de cronómetros. Muy bien. A ver qué le pasa a esto. Parar. Vaya. Creo que se ha jodido. No era tan maravilloso como parecía. Bueno, corramos un estúpido velo. Y vayamos con el ganador. Recordad que es importante suscribiros al canal, dar like. Es importante suscribiros al canal porque sí. Dar like si os ha gustado el vídeo. Activar, si queréis saber cuándo salen nuevos vídeos y shorts, la campana. Comentar, ya sabéis. Letritas. Y compartir. Y como siempre, me despido con... ¡fuerza!